se c'hai da fa' ogni giorno coi pupetti te rendi conto un fretta che a sto monno è tutto quanto un grande girotonno de' omini che fanno i pischelletti io ero una maestra e de' bulletti n'ho visti veni su un quintale tonno e ce n'ho perso a pacchi poi de' sonno per fargli entra' in capoccia tu precetti studia gli urlavo io è quasi in lusso meglio capì l'arvolo st'occasione cavita è una maestra senza smusso è la più stronza non sa' fa' eccezione prima te fa' l'esame a liscio busso e solo appresso spiega la lezione